Tēnā koutou e te whānau and thanks for joining me on this the last kaupapa kōrero for this series as we journeyed around our uh, ngā wāhanga o te marae ā-ipurangi nei, our virtual online marae, ngā wāhanga o te whare tīpuna, e ngā wāhanga o te wharekai. This one, ngā wāhanga o te aroha mutunga kore and all the expressions of aroha that we experienced on our journey here and learning te reo. Hope you enjoy e te whānau. Tēnā koutou e te whānau, nau mai haere mai, hoki mai ki tō mātou marae ā ipurangi nei. He kaupapa kōrero tēnei e hāngai ana ki ngā wāhanga o te aroha mutunga kore. He whakataukī, Ehara te aroha i te kirimoko, engari ko ia tērā e pūpū ake i te whatumanawa. Me aro atu au ki te hā o Hineahuone, nāna rāua ko Tāne te hongi. Kātahi ka puta mai te hā o Hineahuone, Tihei, wā, mauri ora! Ka huri taku aro ki te hā o te aroha. Nāna te aroha noa, te aroha mutunga kore, otirā te whare o te rangimārie. Ka huri taku aro hei whakaaro i te hinengaro, nāna anō te maungarongo, te whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Ka huri taku aro ki te hā o te koha, nāna i ahu mai i te whatumanawa, hei whānau mai te koha aroha, otirā te koha whakaaro. Ka huri taku aro ki te hā o te hāngi. Ka puta mai te hā me te kakara hei tākoha ki ngā atua, hei whakapakari te tangata ngoikore. Ka huri taku aro ki te hā o te hākari. Kua mākuru ngā hua o te wao o te ngakina, o te wai tai, o te wai māori. Ka huri taku aro ki te hā o te haka. Ka puta mai te hī, hī, me te hā, hā! Hei pētero i te ārero, hei whākanakana i te pūkana, tuh! Koirā te tohu aroha. Ka huri taku aro ki te hā o te pepeha. Ka mihi au ki ngā waka. Ka mihi au ki ngā maunga. Ka mihi au ki ngā awa. Ka mihi au ki ngā iwi. Ka mihi au ki ngā hapū me ngā whānau. Nāwai rā, nāwai rā, ka huri taku aro ki te ōhākī o ngā mātua tipuna. He poroporoaki, he pepeha. He aroha nui ki te tangata. He aroha nui ki te whenua. He aroha nui ki te pō. He aroha nui ki te Atua mau tonu, kia whakamaua, kia whita, kia tīnā, tīnā. Haumi e, hui e, tāiki e! He waiata kīnaki. Ā, ko te waiata ehara i te mea nā Eru a Tīmoko Ihaka i tito, nō roto i a Te Aupōuri, nō reira e koro, kai te mihi, he mihi maioha ki a koe, ki a koutou rā. I ahu mai tēnei waiata nā tētahi o ngā whakataukī tawhito, arā, ko te toto o te tangata he kai, ā, ko te oranga o te tangata he whenua. Nō reira, anei taua waiata. Ehara i te mea noa naianei te aroha nō ngā tūpuna tuku iho i tuku iho. Te whenua, te whenua, te oranga o te iwi nō ngā tūpuna tuku iho, tuku iho. Whakapono, tūmanako, Te aroha, te aroha, nō ngā tūpuna tuku iho, tuku iho. Te toto o te tangata, he kai. Te oranga o te tangata, he whenua. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Tui! If you'd like to receive the full series download, whakatauki and kaupapa kōrero to share with your whānau, friends and workmates, simply click the link in the description below and I'll get one out to you as soon as I can. Hei konei rā, e te whānau.